Ya, yop, sanak, selamat datang di Pariaman Hobi. Jadi, kali ko awak kedatangan paket celana, sanak, dari Shopee. Ko bantuak barangnyo, sanak. Jadi, celana ko awak bali di Shopee, sanak, dengan harga sekitar 50 ribuan, sanak. Jadi, 50 ribu awak bali, lah dapek celana awak ciek, sanak. Baa bantuak barangnyo, langsung se awak bukak paket tu, sanak. Jadi, iko lah barangnyo, sanak, celananyo, untuak mereknyo Thrasher. Awak caliak isi dalamnyo lah, sanak. Untuak bahannyo, sanak, kalau diraso-rasoan ko, sanak, bahannyo model-model katun, sanak. Untuak resletingnyo basi, sanak, dengan kancingan karah. Di sisi ko ado duo saku, sanak. Ko mereknyo, sanak, Thrasher. Ukuran yang ambiak ukuran 27, sanak. Ukuran untuak anak-anak. Ko mereknyo, sanak, Thrasher dari saku sabalah ko. Untuak jahitannyo lumayan lah, sanak. Lumayan rapi jahitannyo. Ndak buruak doh. Baa tu. Kayak jahitan yang rusak tu, sanak. Ndak kayak tu doh. Jadi lumayan mantap lah jahitannyo, sanak. Kok dicaliak-caliak, sanak, kayak ko lah model jahitannyo, sanak. Cukup rapi dan barasiah lah tu. Ndak ado banang-banang yang tatingga doh, sanak. Jadi, kok ado sanak yang berminat nio mambali celana ko atau tertarik, link pembelian ko awak sertakan di deskripsi, sanak. Masuak ka bagian akhir lai, sanak, bagian yang paling krusial, nah, pisak, sanak. Ko bagian yang acok cabiak, sanak. Jadi, di ma asa mula cabiak tu, di siko lah cabiak tu mulai, sanak. Titik cabiaknyo. Dipisak ko lumayan mantap jahitannyo, sanak. Dan obrasnyo di dalam rapi lo, sanak. Iyolah, sanak, sampai di siko video kali ko lo, sanak. Kalau sanak suko video ko, di-like, di-share, dan di-subscribe, sanak. Sampai jumpa di video selanjutnya, sanak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mantap.